¿no? ¿Quién más? ¿Los hombres, los soldados, eso no? Sí, pero
Eduardo, su novio y su esposo. Dale pues, venga muchachos, las mañanitas. En que a saludarte vemos todos con gusto y placer felicitaré. En que nacieron todas las flores y en la pila del bautismo anhelaron los dulceños. En el cielo y a la luz de día nos dio levantar de mañana y aquel día amaneció. Solo
muchas cosas he pensado, de verdad, sinceramente, pero te deseo que de verdad esta dicha que comienza perdure por siempre. Es difícil la vida de matrimonio, es un dar y dar y quitar, dar y toma y daca, pero lo vas a lograr, ya has logrado muchas cosas, así que felicidades. Gracias. Y te deseo que Dios te bendiga mucho, bendiga esta unión y bendiga lo que se ve, lo que se reproduzca de ella. Me siento feliz, me siento con muchos sentimientos encontrados, nerviosa, estoy temblando, pero bien, me siento bien, me siento alegre. Bueno, pues estamos, nos sentimos muy contentos, no sabemos todo este sentido, porque pues es nuestra única hija, y pues ahorita estamos en estos momentos, en este proceso de cambio, ¿no? De señorita a ser una novia y después ya ser primeramente Dios, madre de familia, pues son cambios que nosotros nos enorgullecen. Estar ahorita entregándola aquí en la iglesia es un orgullo para nosotros, pues que le esté cumpliendo ese sueño. Una nueva vida que va a empezar, ojalá y perdure este matrimonio. Claro, muchos que a veces no llegan al, ahora sí, la cúspide donde a veces el matrimonio, pues, la muerte pues se separe a uno. Y antes de tiempo se deshace, ¿no? Ojalá esto perdure por mucho tiempo. Gracias.
Eduardo y Lilibet han venido aquí a contraer el matrimonio por su libre y plena voluntad y sin que nada ni nadie los presione. Sí, me parece. Están dispuestos a ser fieles el uno al otro en el matrimonio durante toda la vida. Sí, estoy dispuesto. ¿Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente a los hijos y a educarlos en la vida de Cristo y de su iglesia? Sí, estoy dispuesto. Sí, estoy dispuesto. Así pues, ya que quieren establecer entre ustedes la alianza santa del matrimonio, unan sus manos y expresen su consentimiento delante de Dios y también delante de Dios. Yo, Eduardo, deseo a ti vivir como mi esposa para serte fiel en la felicidad y en las penas, en la salud y en la enfermedad, todo, amarte y respetarte todos los días de mi vida. Yo le diré a ti, Eduardo, como mi esposo, prometo serte fiel. Thank you.
Dios Todopoderoso y Eterno, que con el yugo suave de la paz y el vínculo indisoluble de la paz, hiciste más fuerte la alianza anunciada, para que aumente los hijos de tu adopción por la honesta fecundidad de los matrimonios cristianos. Providencia, Señor, y tu amor lo dispusieron de manera tan admirable que por medio del nacimiento de los niños adoptas la tierra y al hacerlo renacer con el bautismo haces crecer tu iglesia por Cristo Señor nuestro. Por él, por los ángeles y los santos, cantamos sin cesar el himno de tu gloria. Exactamente. Muy bien, pues eso es todo. Muchas gracias.